Saya mahasiswi dari Universitas Muhammadiyah Magelang, Bu. Apakah nanti di sini saya akan melakukan pemeriksaan fisik paru-paru, terus nafas dalam, lalu nanti akan saya ajarkan untuk batuk efektif, Bu. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Ya, baiklah. Sebelumnya saya jelaskan dulu untuk tujuannya. Jadi nanti ini adalah untuk mengetahui kelainan pada paru-paru Ibu, gitu, Bu. Terus yang batuk efektifnya supaya Ibu itu tahu gimana batuk yang benar. Nanti untuk prosedurnya tinggal Ibu mengikuti arahan dari saya saja, Bu. Ya, seperti itu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, ya. Baiklah, mari kita mulai ya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya Ibu saya bantu duduk ya, Bu. Ke belakang, Bu. Ya, maaf ya, Bu. Jadi pemeriksaan yang pertama adalah inspeksi. Saya akan meminta izin untuk melihat dada Ibu dan dilanjutkan ke punggung Ibu. Saya lihat dulu ya, Bu. Oh iya, baiklah. Jadi dada dan punggung Ibu tidak ada kelainan. Pemeriksaan yang kedua, palpasi. Jadi saya minta izin untuk bagian ini ya, Bu. Saya lanjutkan ke yang bagian punggung ya, Bu. Ya. Ya, baiklah. Untuk pemeriksaan palpasinya sudah. Saya akan pemeriksaan perkusi. Jadi ini diketuk. Jadi saya minta izin untuk ya, Bu. Ya, selanjutnya untuk yang bagian punggung ya, Bu. Ya. Ya. Yang terakhir adalah auskultasi. Jadi saya akan mendengarkan dengan alat ini ya, Bu. Ya. Untuk yang bagian punggung juga ya, Bu. Baiklah Ibu, untuk pemeriksaan fisik paru-parunya sudah selesai. Ada 4 tadi: inspeksi, palpasi, perkusi, dan auskultasi. Jadi untuk selanjutnya seperti yang kita rencanakan tadi, untuk yang kedua yaitu terapi nafas dalam, Bu. Ibu nanti tinggal tarik nafas yang panjang, terus nunggu apa-apa saya lalu dikeluarkan ya, Bu. Ya. Bisa mulai dari sekarang ya, Bu. Ya, Ibu bisa tarik nafas, Bu. Tahan, keluarkan. Sekali lagi ya, Bu. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Baiklah. Untuk yang selanjutnya saya akan sambil nyari ke punggung Ibu ya, Bu. Ya, baiklah. Bisa tarik nafas, Bu. Tahan, keluarkan. Tarik nafas lagi, Bu. Keluarkan. Ya, baiklah. Jadi seperti itu, Bu. Jadi nafas lambung ini atau nafas dalam ini bisa mengurangi nyeri ketika Ibu nyeri atau bisa membuat rileks. Itu ya, Bu. Yang ketiga, Bu, kan saya akan mengajari batuk efektif. Jadi nanti Ibu tarik nafas seperti tadi, lalu tahan, terus ketika saya bilang batukkan gitu, Ibu batuk ya, Bu, lalu mengeluarkan sekutumnya. Bisa dimulai, Bu? Ya, baiklah. Ini saya bawa untuk nanti tempat sekutumnya. Ya, bisa mulai kan? Ya. Bu, tarik nafas, Bu. Tahan, lalu bisa. Ya, sekali lagi ya, Bu. Tarik nafas, Bu. Tahan, lalu bisa keluarkan. Ya, baiklah. Jadi seperti itu. Apakah Ibu sudah paham? Ya, nanti jadi itu kalau untuk tadi yang nafasnya bisa membuat nyeri, batuk ini bisa membuat efektif. Jadi seperti itu, Bu. Tadi ada satu pemeriksaan fisik paru, ada nafas lambung, sama batuk efektif. Seperti itu, Bu. Apakah Ibu